Matt Croft Fuenlabrada se aleja de la zona de descenso tras derrotar a Valencia Basket por un ajustadísimo 72-69. El primer cuarto fue un duelo de tú a tú entre el hombre del partido, James Feldane, y la joven perla del Valencia Basket, Bojan Duljevic. El escolta fuenlabreño anotó 8 puntos en el cuarto, mientras que el montenegrino sumó 9 tantos. Pese al buen hacer del interior taronja, el primer tiempo estuvo dominado por los locales, que gracias a bonitas combinaciones como esta entre Feldane y Kurt, llegaban al fin de los primeros 10 minutos 5 arriba, 22-17. Ya en el segundo cuarto, Dolman cogió el relevo de Duljevic. El ala pívot norteamericano acabó siendo el mejor de los visitantes, tras acabar con 19 puntos y 7 rebotes. Pese a la exhibición de Feldane, Valencia Basket recortaba distancias y reducía la ventaja local a tan solo un punto, 33-32. Tras el descanso, los hombres de Velimir Perasovic aprovechaban los errores fuenlabreños para coger una renta de 8 puntos gracias al acierto exterior de Tomás Kelati. Pero en los últimos minutos del encuentro, los locales volvían a tomar el mando del partido con un James Feldane en estado de gracia. El escolta acabó el choque con 37 puntos, 4 rebotes y 5 asistencias para 41 de valoración. El dominio del americano fue insultante y es que acabó anotando más de la mitad de los puntos de su equipo. Valencia Basket intentaba mantenerse con Bojan Duljevic al frente, pero la presión de la afición fuenlabreña jugó un papel importante en estos últimos minutos y con estos 2 puntos de Sergio Sánchez, el macro fuenlabrada se volvía a colocar arriba. Pese al empeño de los taronjas, los locales ya no cedieron en el marcador y macro fuenlabrada consigue sumar su 5ª victoria de la temporada a costa de un Valencia Basket que acumula su 2ª derrota consecutiva.